Merhaba arkadaşlar. Annemin Örgü Dünyası Selma Doğan Aydın YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle farklı bir çalışma yapacağız. Yine örgü değil, farklı bir alanda çalışma yapacağız. Evet arkadaşlar, kışın gelmesiyle, havaların soğumasıyla, işte çocuklarımız olsun, bizler olalım. Gerçekten bayağı bir sıkıntılar yaşıyoruz. Evet, en ufak bir soğuk algınlığında öksürmeler, işte çocuklarımızda öksürmeler. Biz bunları az da olsa önleyebilmek için doğal öksürüğü nasıl keseriz? Bunların birçok arkadaşlarım da denemelerini yapmışlardır. Ben de yaptım ve çok faydasını gördüm. Sizlere de bunu ben nasıl yaptım? Sizler de bunu paylaşmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Bakın. Ben turptan öksürük şurubu yaptım sevgili arkadaşlar. Bal ve turpun karışımı bu arkadaşlar. Bunu ben nasıl yaptım ve çok da faydası var arkadaşlar. Vallahi o kadar çok faydalı ki anlatamam, bakın. İçinde baya baya sıvı. Ben bunu nasıl yaptım, nasıl bu hale geldi, nasıl bu kadar sulandı. Bunları size göstereceğim arkadaşlar, nasıl yaptığımı. Siz de inşallah yapacaksınız ve gerçekten %100 doğal öksürük ilacı arkadaşlar. Yani kendisiz de yapabilirsiniz. Bakın, kapağımız örttüğümüz zaman bu şekilde oluyor. Açarsak içine hani hiçbir şey girmemesi için kapatıyoruz bu şekilde. İçine de girmiyor. Bakın, sıvı. Hemen size şöyle ben göstereceğim. Farklı kaşık kullanayım. Bir saniye. Bakın şu şekilde bir sıvı oluşuyor. Bakın. Şu şekilde bir sıvı oluşuyor içinde. Ben bal koydum. Sadece içine az bir miktarda bal koydum. Ve bu kıvam süper bir güzel kıvam. Tadı da çok güzel sevgili arkadaşlar. Tadı da çok güzel ve gerçek bir öksürük ilacı arkadaşlar. Peki ben bu turpta ve balın nasıl yaptım? Sizlerle birlikte bunu hep beraber yapalım. Buyurun arkadaşlar. Süper bir öksürük ilacı arkadaşlar. İçinde hem demir vitamini var, hem bağırsaklarımızı çalıştırıcı özellikler var. Ve ayrıca çok güzel bir öksürük ilacı kürü arkadaşlar. Evet, şimdi kürümüzü şöyle koyalım. Yeni kürümüze başlayalım sevgili arkadaşlar. Evet, yeni kürümüze başlamamız için arkadaşlar bir kaşık bal kullanacağım. Bir kaşık bal kullanacağım. Bir tane turpumuz olacak sevgili arkadaşlar. Ben istediğiniz gibi siz turpu yerleştirebileceğiniz şekilde bir bardak kullanabilirsiniz. Bir tabak kullanabilirsiniz. Ben onu kullanacağım. Bir bıçakla bir de kaşığımız olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen ilk yapacağımız işlemi ben size göstereyim sevgili arkadaşlar. İlk önce şu turpumuzun şu fazla bölümü var ya arkadaşlar, şurayı bir alalım. Şu fazla bölümünü bir alalım. Hemen bunu kenara atalım. Hemen şurayı da arkadaşlar, şu bölümü de biraz kalın. Çünkü sonradan incelme yapıyor sevgili arkadaşlar. Hemen şu şekilde kalın bir şekilde keselim. Bakın. Bu şekilde kestim. Sonra yine bu şekilde ağzına kapatacağız arkadaşlar. Şimdi bunun ortasını arkadaşlar, bu ortayı oyacağım ben. Evde sizin arkadaşlar oyuncaklarınız varsa onunla da yapabilirsiniz. Aslında benim de var ama aramadım. Hemen bunu aklıma geldi. Bununla yapıverdim. Bunun ortasını oyacağız bu şekilde arkadaşlar. Çok derin de gitmemesi için ben böyle bir şey tercih ettim. Arkadaşlar gerçekten öksürüğünüzü şıp diye kesecek. Gerçekten antibiyotik kullanmadan, herhangi bir ilaç kullanmadan, eğer dikkatli bir şekilde kullanırsanız, tıpkı hani bir ilacı nasıl saatinde kullanıyorsunuz, o şekilde kullandığınız zaman sevgili arkadaşlar gerçekten derdinize deva olacak. Bakın. Bıçakla kaçmalar oluyor diye kaşıkla yapmak istedim ben. Şöyle hafiften de bıçakla alayım bari. Hani altı delinmesin, altından kaçak yapmasın diye bıçakla yapmak istemiyorum aslında da. Arkadaşlar gerçekten çok faydalı. Gerçekten tavsiye ederim. Sizler de yapın. İnsan hasta olunca ne yapacağını bilemiyor sevgili arkadaşlar. Her şeyden
deva bekliyor. Evet, çok fazla da oymayalım ki arkadaşlar, bu içindeki suyunu içine bırakması gerekiyor. Yani çok ince de yapmayacağız, çok kalın da yapmayacağız. Şuradan biraz daha alalım. Turp kendi suyunu bırakacak. Turpla balın suyun karışımıyla Allah'ın izniyle öksürüğümüz biraz daha azalacak sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Bu kadar yeterli. Bakın, çünkü şu etli kalsın ki buralar biraz daha. Oralardan su bırakacak çünkü içine kendisini. Bıraktığı suyu biz kullanacağız ve sabah aç karnına içtiğin zaman ve ayrıyeten arkadaşlar sürekli aç karnına içtiğimiz zaman daha faydalı. Tok karnına değil, her zaman aç karnına içelim. Boğazımızdaki gıcığı da alır sevgili arkadaşlar. Boğazımızdaki gıcığımızı da alıyor. Bizi rahatlatıyor sevgili arkadaşlar. Hemen şunu şu şekilde ben şurayı bir temizleyivereyim. Evet. Şimdi bardağımızı, bakın, bardağımızı buraya koydum. Turpumuzu da arkadaşlar bakın bardağımızın ortasına şu şekilde yerleştirdim. Yani olar ki hani şu arkadan kestik ya, oradan kaçak falan yapmasın veya daha rahat kullanabilmemiz için. Evet sevgili arkadaşlar, Annemin Örgü Dünyası Selma Doğan Aydın YouTube kanalıma abone değilseniz bu arada abone olmayı unutmayın. Zil işaretini de basarsanız bütün yapmış olduğum işlerden de haberdar olursunuz. Evet, şimdi yapacağım işlem arkadaşlar, bakın, sizlere bir kaşık bal alıyorum arkadaşlar, bakın, fazla değil. Bir kaşık bal ve içine aktarıyorum arkadaşlar. Bakın, turpun içine koydum. Bu kadar yeterli. İnanın bu arkadaşlar sabahtan yapıyorsak akşama kadar kalacak. Akşamdan yapıyorsak sabaha kadar kalacak. Hemen yani 1-2 saat içinde olmayacak bu. Bu sulanacak. Sulandığı zaman yani sabahtan akşamı, akşamdan sabahı görmesi gerekiyor. Yani 1-2 saat içinde olacak bir şey değil. Çünkü enzimler, içindeki turpun içindeki enzimler, sulanmalar çoğaldıkça balla karışım. Biraz önce bakın, şimdi siz gördünüz balımızın katılığını, bakın. Balımızın katılığını gördünüz. Bakın, balımız bu şekilde katı. Ama bu şekilde, hemen diğer kaşığımı da alayım ben. Ama turp karışımını bakın, turpla karıştığı zaman bakın böyle bir berrak su oluşuyor turpumuzun içinde, bakın. Şöyle ben size yakından göstereyim, bakın. Bakın, böyle bir su oluşacak bunun içerisinde. Ve arkadaşlar hani bu ince bu kalın diye düşünmeyin. Suyunu saldıkça diğer turpumuz da bu kadar zayıflayacak. Çünkü bir gün en azından sabahtan akşama, akşamdan sabaha bekliyor sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu mesela şöyle 3 kaşık 4 kaşık, fazla değil, 3 kaşık 4 kaşık için sonra bırakın, sabah için, öğlen için, akşam için. Gerçekten göreceksiniz siyah turpun ve balın faydasını siz de göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu hazırlamış olduğumuz, şu an bu da sulanmaya artık hazırladık. Şu anda içinde balımız duruyor, sulanmaya hazırlandı. Bunu da kapatalım ağzını. Bunu da dinlenmeye alalım. Bu şekilde biz 2 tane kürümüz oldu. İnşallah sizler de bu kürden yapar. Sizler de faydalanırsınız sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Annemin Örgü Dünyası Selma Doğan Aydın YouTube kanalında benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. İnşallah siz de bu siyah turp ve bal karışımı öksürük ilacından, ilaç diyorum ben, şifasından siz de yaparsınız. Siz de faydasını görürsünüz inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, balgam sökmede, öksürük kesmede, bağırsakların çalışmasında ve demir eksikliğinde birebir muhteşem bir kür arkadaşlar. İnşallah siz de bu kürü yaparsanız sevgiyle kalın, esenle kalın, hoşça kalın diyorum. Annemin Örgü Dünyası Selma Doğan Aydın YouTube kanalında kalın diyorum. Hoşça kalın.